Me oleme täna siin selleks, et loomulikult maha pidada üks kõige aegad üks suuremaid pidusid. Kaks inimest on täna siin, et öelda, kallis, perekond, maailm, sina oled minu inimene. Ja täna sinuga siit ükskõik kuhu, ükskõik kui kaugele, vahet pole milline on teekond, pesitsen koos sinuga. Ega me seal oma vahel ei rääkinud, jagasime ainult pilke. Sina, Katri, võibolla, mina ei tea, mis sina tegid, aga mees juba jagas pilke. Nii. Ja vaatasin, kus kaks uhket õde üles lööduna Mercedes-Benziga kohale sõitsin. Arvan, et kellegi ei jäänud see märkamata. Eesti Vabariigi nimel ja volitustega, mille annab mulle minu amet, ametlikeks abikaasadeks. Palju õnne! Suur tutvusringkond ja palju sõpru, aga kui sa saad enda vanemaid, enda õdesid vendi ja nende kaaslasi pidada oma parimateks sõpradeks elus, siis sellel on hindamatu väärtus.